שמחה. ושמחת בחגיך. מען פריידט זיך מיט די גאנצע משפחה. ווען מען קומט זיך צוזאמען מיט די משפחה, דארף מען זיין זיכער אז מען זיין בשמחה. ווייל טאמער נישט, פאנגט זיך אנפאנגען רייבעריי חס ושלום. מיט די שוויגער, מיט די שווער, מיט די זון, מיט די טאכטער, מיט די ווער, ס'ווערט נערוועז. שמחה נעמט אוועק נערוועזקייט. די שאלה איז, כ'קען אסאך חסידישע אידן וואס זענען בשמחה, כ'קען ליטווישע אויכעט בשמחה, אבער מען קריגט זיך, מען איז צובראכן, מיט די גאנצע שמחה האט מען כל מיני פראבלעמען. דער אמת איז אזוי, די סארט שמחה וואס מען האט מיר איינגעוואוינט איז צו זיצן א שעה צייט שער בטחון, צו פארגעסן אלע דאגות, צו האלטן פון זיך מער, צו זען נאר די גוטס וואס טוט זיך אין די לעבן, איבער'חזר'ן, איבערזאגן, א גוטע שעה צייט, אהא, א האלבע שעה איז אויכעט גוט, צו געבן צייט פאר צו ארויסנעמען אלע די ווארצלעך וואס טויגן נישט, אלע די שלעכטע איינדרוק וואס דאס האט ניט, מען האט מיר דא וויי געטון און יענץ וויי געטון, איך וויל אייך זאגן רבותי אן עצה גדול גדולה עד מאוד, רבי עוזר שווארץ מיין רבי פון נאווארדאק פלעגט שרייבן אסאך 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 רשימות, א רשימה מיינט צו שרייבן וואס באדערט, וואס טוט מיר וויי, יענער האט מיר געגעבן אזא קוק און עס האב איך עס נישט געגליכן, אדער דער האט מיר גערעדט די פרוי האט אזוי די קינד אזוי, אויס אבער איך בין נישט אזא גוטער מענטש, אויסשרייבן אויף א פאפיר אלע די זאכן וואס מאכן מיר צובראכן. אז מען שרייבט עס ארויס גייט אוועק א גרויסע חלק פון די פראבלעם. ס'איז א געוואלדיגע עצה. די נאווארדאקערס פלעגן זיך באנוצן מיט דעם אסאך אסאך. דערפאר א מענטש וואס ער האלט זיך איין די ווייטאג וואס ער האט, אמאל ארויסרעדן איז גוט אויכעט, אבער ארויסשרייבען וואס ווער ווען ווי וואס טוט זיך דא, און פארשטיין ווי די מענטש ארבעט, א מענטש קען זיך נישט בכלל, ער איז צובראכן ער ווייסט אליין נישט פארוואס ער איז צובראכן, מענטשן זענען צובראכן אז מען דארף עפעס א סיבה, אריינגיין אין די פרטים וואס טוט וויי פארוואס, און עפעס שרייבען לעבען דעם מיט בטחון אלס איז לטובה, און שרייבען א גאנצע גאנצע פתרון פאר די פראבלעם, דאס עפענט אפ די מצב, מען ווערט נישט פארקוועטשט און עס זיצט אויפן הארץ און ווערט ערגער און ערגער, דאס איז די נאווארדאקער דרך, זיי האבן געהאט ריזיגע ריזיגע שמחה, פון דארט קומט עס, מען זיצט דארט א האלבע שעה יעדן טאג, ווייל יעדן טאג איז דא נייע זאכן וואס טוהן וויי, יענער יצר הרע מחדש אויף א מענטש יעדן טאג, און נייע פראבלעם, דו ווייסט דער חזון איש אין אגרות אמונה ובטחון זאגט א מורא'דיגע זאך, אן אמת'ע נאווארדאקער ווארט, ער זאגט א מענטש אויב ער ליגט אויף זיין פראבלעם און ער פארשטייט עס און ער פארשטייט וואס א נארישקייט דאס איז און ער איז בוטח און ער טוט זיך אריין ווי מען פירט זיך ביי אונז אין נאווארדאק אויב ער טוט אזא זאך נישט נאר וועט ער זיין בשמחה און ער וועט קריגן אסאך שכר פאר דעם. א מענטש וואס בארואיגט זיך פון זיין פעקלעך זאגט דער הייליגער חזון איש אין אגרות אמונה ובטחון וועט קריגן נישט נאר שמחה נאר אסאך שכר. א מענטש וואס לעבט מיט דעם אייבערשטן און ער ארבעט אויף זיינע מידות, די מידות טוהן וויי, פארוואס האסטו קנאה? פארוואס טוט דיר וויי? דו האסט קנאה, שריי! האסט קנאה, און וואס איז קנאה? ס'איז דמיון, ארבעט, שרייב אפילו מען פילט נישט א גאנצע א גאנצע בארואיגקייט, אבער עס מאכט לייכט אויפן הארץ 100%, אויסשרייבן די זאכן. אזוי א מענטש וואס איז, ס'איז דא אסאך פעקלעך וואס זיצן אויף א מענטש'ס קאפ יעדן טאג. און דאס מאכט אים נערוועז, און פון דאס ווערט ער אין כעס, און פון דאס ווערט ער א גאנצע בייזע מענטש, ווייל ער האט פעקלעך אויפן קאפ און ער לאזט עס נישט, ער רעדט עס נישט אויס אויפן פאפיר, מען רעדט עס אויס אויפן פאפיר ווערט עס לייכטער און לייכטער און לייכטער. א מענטש וואס האט אמת'ע אמת'ע שמחה, אמאל קען זיין איך האב אמאל געטראפן א ברסלב'ער חסיד, א מענטש האט געקוועלט, וואס האט ער געטוהן? האט מיר געזאגט, א טאג און נאכט טוט ער זיך אריין אין דאנקען און דאנקען, נו, פראביר, ס'איז געוואלדיג, איך טוה דאס אליין, ס'איז געוואלדיג, נאר צו דאנקען טאג און נאכט, דאס אליין טוט געוואלדיגע זאכן. מ'דארף זיך מאכן גוט גוט בשמחה, מילא איז לייכטער מענטשן, איך געדענק יארן צוריק איינער האט מיך געטשעפעט אביסל, האט מיר געבעטן, געזאגט אביסל תוכחות, האט מיר נישט אזוי איינגענומען, און בשעת מעשה ער האט געזאגט האסט נישט קיין פאראיבל, איך זאג ניין אוודאי נישט, אבער ר' גרשון האט שוין לאנג געזאגט, ווען יענער זאגט אוודאי נישט, ס'מיינט באבקעס, אוודאי יא! דו האסט מיר געטשעפעט, זאגסט מיך מוסר, דו מיינסט איך גלייך עס? דער פריערדיגער ליובאוויטשער רבי זצל האט געזאגט, מ'איז געגאנגען צו א דאקטער, ער האט געדארפט קריגן, מ'האט געגעבן א זריקה, א שאט, האט דער דאקטער געוואלט לייכטער מאכן, האט ערשט געוואשט די גאנצע ארט, און דאן האט ער געלייגט אלקאהאל, און מיט אלעס ווען ער געגעבן א שטאך האט עס ווייטער וויי געטון, א שטאך טוט וויי, וואס ער גייט נאר טון ס'טוט וויי. איז א מענטש איז נאר א מענטש, איז האב איך, עס האט מיר וויי געטון, אבער דאן א טאג שפעטער, איך האב געלערנט אסאך מוסר סתם, און נאך א מוסר סדר ווער איך א נייע מענטש, גיי איך איבער צו דעם זעלביגע, און איך בין פול מיט אהבה, איך בין אין אן אנדערע וועלט, איך בין א מענטש וואס איז האט שמחה, ער קוקט שוין אוועק פון יעדן, מען האט דאס געזאגט, יענץ געזאגט, וואס גייט מיר אן? אבער א מענטש איז בשמחה, דאס איז אזוי געזונט צו זינגען און טאנצן, ס'איז אזא געזונטע זאך, שמחה וואס מאכט פארגעסן אלע די שטותים, עס מאכט א מענטש העכער, דאס זינגען, דער טאנצן, אה! רבי שלמה היימאן, ער איז געווען א ליטווישער, ער איז געווען אין תורה ודעת, מען האט אים געפרעגט, נו, וואס איז מיט מוסר? שרגא פייוול מענדלאוויטש, מען האט נישט געזען עפעס מוסר. ער פלעגט געבן שיעורים אויף משלי, משלי איז קודש קדשים, רבותי איר ווייסט נישט וואס אן אוצר ליגט דארט אין משלי, אה! ווי זיס איז יעדע פסוק אין משלי, משלי, אוי! כ'האב נישט קיין ווערטער ווי זיס איז יעדע ווארט אין משלי, שלמה המלך'ס משלי, איי די פייער פון די מוסר וואס זיצט דארטן אין משלי, ס'איז כדאי כדאי דורכצוגיין משלי, אמאל. ווען איך לערן נישט געווענליכע מוסר, איך עפען אפ א משלי, אוי ווי ער רעדט ווי א טאטע מיט א ווארעמקייט, אוי דער ספר איז פייער אליין, ס'איז זיס, משלי, משלי, וואס טוט זיך דארט, איי איי איי. קיצור, ער פלעגט לערנען משלי, אזוי זאגט מען, ר' שרגא פייוול, ער איז געווען אזא סארט איד, אבער וואס איז מיט די מוסר סדר ווי אין די ליטווישע ישיבות? ניין! האט מען געפרעגט רבי שלמה היימאן, אזוי זאגט מען איבער, ער האט געזאגט זיין שלש סעודות איז מוסר די בעסטע מוסר, מען זינגט זיך ווי עס דארף צו זיין, גראדע איך האב נישט אזא חינוך רבותי, איך פארשטיי דאס נישט גראדע, אפשר פארשטיי דער וואס פארשטייט עס יא אדרבה. איך זע נישט אז איך ווער א בעסערע מענטש ווען איך זינג ממקומך, ס'איז א באוואוסטע בילד, ר' שרגא פייוול פארמאכט די אויגן און ער זינגט ממקומך, אה! שרגא פייוול זכותו יגן עלינו, ס'איז נישטא געווען א איד ווי ר' שרגא פייוול, ווען ר' אהרן, ר' שרגא פייוול איז אוועק, האט ר' אהרן קאטלער געווארן די גאנצע, ער איז געווען אן אנדער סארט, ער איז געווען א ליטווישער. אבער ער האט אזוי געוויינט ווען רבי שרגא פייוול איז אוועק, אוי דאס האט אזוי וויי געטוהן, דער הייליגער רבי שרגא פייוול, רבותי איר ווייסט מען האט אפגעגראבן זיין גוף האט מען געטראפן אז עס איז הונדרעט פראצענט, איר ווייסט? און דו ווייסט פארוואס? ווייל א מענטש האט עין טובה. ער פארגינט, שרגא פייוול האט פארגינט, אה, זכות יגן עלינו. קיצור, שרגא פייוול, אזוי זאגט מען איבער, רבי שלמה היימאן האט געזאגט אז דאס איז זייער מוסר, אבער איך פונקט. איר דארפט נישט טון וואס איך טו, איך איך זינג ווער איך פרייליך, ס'איז געוואלדיג, אבער בשעת מעשה איך פיל אין אן אנדערע וועלט, אבער מוסר נעמט מיין הארץ אסאך שטארקער, יעדער מענטש איז אנדערש, אבער ווי נישט ווי. געדענק מיין פעטער מאניס מאנדעל איז געווען א באליבטער תלמיד פון רבי שרגא פייוול, א האלבע שעה האט ער געזינגען כי כל קויך לא יבושו ולא יקומו לנצח, דאס פארשטיי איך שוין אסאך בעסער, ער זינגט די זעלבע זאך אזויפיל מאל, מסתם האט ער א פעקל אויפן קאפ, ער זינגט כי כל קויך לא יבושו ולא יקומו לנצח כל החוסים בך, אה. דאס פארשטיי איך בעסער אז דאס קען אוועק נעמען די יצר הרע, יעדער מענטש טוט וואס ער קען. בקיצור מען דארף זיין א פרייליכע מענטש אויף יום טוב, מען דארף וויסן אז יעדע מינוט איז טייער, אז מען דארף פארשטיין אויב דו האלטסט פון פסח, האלט פסח פון דיר, אויב דו האלטסט אז פסח איז אן עת רצון, ווערט דאס אן עת רצון, דאס איז אן א ספק נישט אין דער וועלט אז א תפילה אין פסח איז אן אנדערע וועלט ווי סתם א תפילה. דאס איז נישט קיין ספק אין דער וועלט אז מען בעט פאר ניסים! פסח איז א צייט פון בעטן פאר ניסים! ניסים גלויים! מענטשן קומען צו מיר פאר ברכות אויף פסח, זאג איך זיי, היינט איז דער ברכה ריזיג, און איך ארבעט אויף דעם שטענדיג, זארג זיך נישט, יצר הרע גייט שוין מאכן א ביטול דאס, אלס גארנישט, אלס פאלג נישט, ארבעט אויף האלטן וואס עס מיינט די הייליגע הייליגע ימי הפסח. און וואס מער א מענטש דאנקט דעם רבונו של עולם, וואס מער קען ער בעטן פאר ניסים. אויב ער דאנקט דעם אייבערשטן, האט ער ניסים און ניסים און ניסים. אויף דאנקען דעם טאטע וויפיל מען קען. מען דאנקט מער, קען מען בעטן פאר גרעסערע ניסים. איר הערט? איך זאג אייך א מורא'דיגע ווארט. דאנקסט אביסל? נו נו. א מענטש וואס דאנקט אסאך, הלוואי. איך וויל אויסרעדן מיין הארץ צום עולם. איך האב א פראבלעם, איך פיל אלעמאל איך דאנק נישט גענוג. ס'איז נישט גענוג, קיינמאל נישט. די יצר הרע פון נישט דאנקען איז שרעקליך. צו זאגן דיינו, איר מיינט ס'איז גרינג? מ'דארף זיך מוטשען אויף דעם. איך זאג דיר מער ווי א בלאט גמרא, מער ווי אלעס. דאס איז מער וויכטיג צו דאנקען. איך האב גראדע, מ'האט געפרעגט ר' אברהם יפה'ן, יעדע רעליגיע און יעדע שיטה האט זיך איר, די וואס זענען אביסל אראפ פון דרך וואס גליטשען, ווען די נאווארדאקער האבן געגליטשט אראפ פון די דרך, ווי האבן זיי אויסגעזען? האט זיי געזאגט, זיי זענען געווארן גרויסע מתמידים מיט גמרא תוספות. דאס ביי זיי האט געהייסן אראפ פון דרך. רבותי! הלוואי אויף אונז אלע געזאגט אראפ פון דרך צו לערנען בהתמדה רבה. אין היינטיגע צייטן לאזט שוין אפ. ס'איז גוט ווי עס איז אז מען לערנט, אבער איך פערזענליך, איך האב היינט געלערנט אסאך אסאך מער גמרא תוספות ווי געווענליך, און ווינציגער מוסר. רבותי, איר ווייסט נישט וואס מוסר מיינט, איר ווייסט נישט די זיסקייט פון מוסר, ס'איז נישט דא א זאך, עס קען זיין אז די בלאט גמרא איז אפשר מער געשמאק, אבער איר ווייסט נישט וואס מוסר איז, איר ווייסט נישט, דאס גייט אריין אין די נשמה אליין, מען גייט דורך, דו האסט א דאגה, דו זוכסט כבוד, ארבעט, לערן די הייליגע מוסר ספרים, ווי זיס דאס איז, ארבעט, איך האב זייער מורא אפשר אין דער וועלט איז דער איד וואס גייט מיט זיין בלאט גמרא און ער לערנט דאס און לערנט יענץ, ביי מיר איך האלט אלעס איז גוט היינט, מען טאר חס וחלילה נישט באפאלן קיינעם נישט, אבער ווי נישט ווי, מען דארף אסאך אסאך מער מאריך זיין מוסר, איך וואלט אויב מען טרעפט נאך און לערנען א מוסר ספר, דאן פיל איך גוט, ערשטנס האב איך נישט אזויפיל כבוד פון דעם, דאס שאדט נישט, נישט און צווייטנס. זאל די וועלט זען א איד לערנט מוסר. און ווען איך לערן א בלאט גמרא, אפשר פיל איך אביסל בעסער, און אפשר די מענטשן ארום מיר, מיר דוכט זיך אז זיי האבן א גוטן איינדרוק א מענטש וואס האט א בלאט גמרא. אבער איך האלט, איך האב אנדערע מחשבותי מחשבותיכם, איך האב אן אנדערע חינוך, און איך בין זייער שטאלץ מיט דעם חינוך, איך האב מורא דער חינוך איז דער אמת אליינס, נישט סתם א חינוך, דער נארמאלדיגער חינוך פון לערנען מוסר. מוסר קומט ערשט, אין יענע וועלט איז די ערשטע קשיא וואס איז געווען מיט דיין מוסר סדרים? אך און וויי, וואס איז געווארן? יע יע, אבער רבותי, פאלג נישט. מען לערנט א בלאט גמרא, ס'איז גוט, ס'איז גוט, לערנט ווייטער, נישט געפערליך, אבער אף על פי כן. מער וואס מער מוסר, לכבוד יום טוב, אזא פארגעניגן צו לערנען אביסל מוסר, ווי איך האב אמאל, ס'איז דא א א tape פון ר' אלי' לאפין ווי ער זאגט, ער האט געענדיגט א גאנצע מוסר שמועס און דאן האט ער געזאגט קום לאמיר לערנען אביסל מוסר, ווי ער האט עס געזאגט, אוי איז עס געווען זיס, לאמיר לערנען אביסל מוסר, איי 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 איי, ווי די אמאליגע בעלי מוסר האבן עס אזויפיל פייער, דער פייער פון לערנען מוסר, לערנען מוסר, לערנען מוסר. בפרט די מוסר וואס איך לערן, איך בין נאר א בטחונ'דיג בעיקר, איך בין א בטחונ'דיגער בעל מוסר, איך ווייס נישט ווי ווייט איך טוה אין די מוסר ספרים, דאס איז אויכעט געוואלדיג, אבער די עיקר מוסר איז צו לערנען אז עס איז דא אן אייבערשטער, און נאכאמאל, עס איז דא אן אייבערשטער, אן אייבערשטער איז אן אייבערשטער, כאפ א שמועס מיט אים, וואס מער, א גאנצע יום טוב, כאפטס א שמועס מיטן טאטן, וואס מער. כאפן א שמועס. איר ווייסט, איינער, איך האב געזען מען האט א בילד פון ר' חיים קניבסקי, נישט א בילד, מען זעט, מען ווייזט דארטן ווי א לעבעדיגע ווידיאו, מען זעט ווי איינער רעדט מיט אים, א שיינע איד, און ער רעדט צו ר' חיים, ר' חיים, ר' חיים, איך וויל האבן א ברכה, איך וויל האבן, איך וויל, ר' חיים, ניין ניין ניין, איך וויל א הבטחה, ר' חיים, און ער דינגט זיך צו, ר' חיים שפילט זיך ארום מיט אים, ר' חיים איז געווען א זיסע איד שוין איינמאל, און ר' חיים זאגט אים, אפשר, אפשר קענסטו אליין גיבן דעם ברכה, איי, ניין ניין ניין, אבער איך וויל א ברכה פון ר' חיים, הנה, צ'יק, מ'רעדט די שקלא וטריא ר' חיים מיט דעם יונגערמאן, בקיצור, ביי מיר טוט מען אויכעט די סארט זאכן. ניין ניין איך וויל א הבטחה, איך וויל זאג זאג, ניין זאג ארויס זאג ארויס, איך האב דאס אויכעט, מען קומט צו מיר, מאנדעל, ניין ניין, וואס זאגסטו, מען איז גוט מדייק, וואס האב איך געזאגט, האסט געמאכט א גאנצע הבטחה, א האלבע הבטחה, וואס האסטו געזאגט, בוה, אפשר איז נישט גענוג, מען דארף אויסרעדן, ברכה והצלחה, יא, דאס איז בעסער, און מען טוט זיך, מען. טיש און בענק, מען וויל ארויסקוועטשען, וואס גיי איך זאגן אזוי, זאג איך יעצט מיט מדייק זיין, וואס איך ווען, איך זאג אייך רבותי, חפץ חיים האט דאך געזאגט אידן וואס האבן געקומען צו אים פאר ברכות, גיי צום אייבערשטן, גיי צום טאטן אין שמים, און רעד צו אים ווי דו רעדסט צו א מענטש, פתח שיחה, שיחה, ויצא יצחק לשוח בשדה, געכאפט א שמועס מיטן אייבערשטער, אה, דאס איז געוואלדיג, כאפט א שמועס מיטן טאטן, א שמועס נארמאל, רעד נארמאל, רעד זיך אויס די הארץ נארמאל, זאג אייבערשטער, ווי איך רעד יעצט, טו מיך א טובה. האב רחמנות, געב מיר דאס געב מיר יענץ, וואס ס'קען נאר זיין, מען רעדט נארמאל, ס'איז אזוי געשמאק, וואס מער ווי ימי הפסח, ס'איז אזא עת רצון מען דארף אויסנוצן יעדע מינוט, מען גייט אין גאס, קיינער איז נישט דארט, כאפטס אריין אפאר מינוט, בעטן פאר דאס בעטן פאר יענץ, קען גארנישט וויסן וואס מען קען אויפטוהן אויף ימי הפסח, און זיי גייען פארביי אזוי שנעל. פארבייגיין אזא שיינע יום טוב, איינער האט מיר געזאגט ער האט געהערט איך האב געמאכט די גאנצע שפיל פון די די מצה לחם עוני, וואס איז ער א גאנצע יחסן, ער איז דאך א גאנצע יחסן דער לחם עוני, ער איז א גאנצע יחסן, נאר די פרוסה! מ'דארף אפדעקן דעם פרוסה, העי, פארוואס א צעבראכענע הארץ? ער פירט די גאנצע סדר, די פרוסה הייבט מען אויף, מ'זאגט הא לחמא עניא אויף די פרוסה, דער לחם שעונין עליו דברים הרבה, דאס איז דער פרוסה, דער צעבראכענע שטיקל, די אפיקומן איז אויכעט א צעבראכענע, דאס איז דער קרבן פסח, וואס קען זיין במקום די הייליגע קרבן פסח, א צובראכענער אפיקומן, ס'איז נישט דא, דער קאצקער רבי זאגט אזא גאנצע זאך ווי א צובראכענע הארץ, גליקליך איז דער מענטש וואס האט א צובראכענע הארץ, די גאנצע סדר וואס איז דער בריסקער רב האט קיינמאל נישט געטאנצט נאר דעם נאכט, וואס עפעס דעם נאכט איז געווען ליכטיג אזא נאכט, נישט דא אזא נאכט, די שפע וואס קומט ארונטער יצחק אבינו. האט געגעבן די ברכות דעם נאכט ווייל ער האט געוואוסט ציט זיך אוצרות פון שמים אוצרות און אוצרות אוצרות פון שפע דעם נאכט, דאס איז דער נאכט וואס דניאל איז געראטוועט געווארן פון פאר הונדערטער לייבעלעך. הונדערטער! מען האט אים נישט אנגערירט, ער איז געניצלט געווארן מגוב אריות. דניאל, און דאס איז די נאכט וואס חזקיה איז ניצול געווארן פון די אלע אלע די אשור, די גאנצע א מיליאנען סאלדאטן זענען אוועק דעם נאכט, דעם נאכט פון פסח, ס'איז א הייליגע הייליגע נאכט, ס'איז נישטא אזא זאך, איך האב געוואלט טענה'ן א ווארט, ווייל חזקיה האט אזוי זוכה געווען ווייל נישט געהאט קיין כוחות צו האבן בטחון אפילו, געזאגט אייבערשטער דו פיר, אז מען רעדט אזוי ווייל יאוש איך קען שוין נישט האבן קיין בטחון, איז דער אנדער טאג פארטיג מיט די גאנצע א גאנצע אומה שלימה די שטארקסטע פאלק אין די וועלט אשור איז אוועק אין איין נאכט מיט די כח פון איין איד וואס האט נישט קיין כח צו האבן בטחון אזוי שטייט אין חזל איך ליג אויפן בעט אייבערשטער דו טו פאר מיר און איך האב געוואלט טענה'ן דער הייליגער טשארטקובער זאגט א געוואלדיגע זאך רבי ישראל ער זאגט א חילוק אמאל ויצעק און אמאל אתם תחרישון, אמאל איז שתיקה בעסער, שטיל! שומר אמונים זאגט, א מענטש האט אמאל נישט קיין כוחות פאר קיין בטחון נישט, זיי שטיל וועסטו זען השפעות. אזוי זאגט דער שומר אמונים בקטני חזקיה, איז דזשעי פונקט ווי חזקיה איז אתם תחרישון, כי שראיתם מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם! אוועקגעלייגט א גאנצע מצרים די שטארקסטע לאנד אין די וועלט אין איין איין מינוט אלס אוועק פארוואס? ואתם תחרישון איר זענט שטיל האסט נישט קיין כוחות אפילו צו האבן בטחון זיי שטיל די אייבערשטער וועט שוין פירן אזא מענטש זאל וויסן אז ווען דוד המלך ווען שאול המלך איז נעבעך אוועק איז געהארגעט געווארן ביי די פלישתים איז דוד המלך מספיד געווען ללמד את בני יהודה קשת, קשת מיינט א פייל און בויגן, וואס מער מען שלעפט עס נישט נישט די ריכטיגע וועג, וואס ווייטער גייט עס די ריכטיגע וועג, מען האט געוואלט ווייזען ווי שלעכט איז א מצב, אדרבה אדרבה אדרבה, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, פונקט פארקערט, איך א יעדע איד דארף זאגן איך כאפ נישט קיין התפעלות פון מיין מצב, ס'דארף זיין גוט, פונקט פארקערט, אזוי דארף א איד טראכטן, נישט נתפעל זיין, און האבן אויף אמונה, די עיקר איז צו ארבעטן, גליקליך זענען די אידן וואס זענען מתפלל. א גאנצע יום טוב ווען מען זעט גארנישט קיין פירות, זיי זענען גאר גליקליך, ווארט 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 בוא יבוא יום ישועתך, כאפטס נישט התפעלות, און יעדע מאל דו דאווענסט אין די הייליגע טעג זאלסטו וויסן אז יעצט קענסטו ערווארטן ניסים ניסים גלויים, זאג עס זאג עס טאג און נאכט, וואס ווען מען זאגט עס וואס מען עצי. אויב דו האלטסט נישט פון מיר, קען איך ווינציג טון, איך זאג אייך די אמת, איך פיל עס אליין, ווען מענטשן קומען צו מיר פאר ברכות, אמאל איך שפיר יענער האט אביסל אמונה אין מיר, ער האט א גוטע קירוב הדעת, גייט עס לייכטער, איינער וואס פייפט מיך אן, נו נו, איך גיב אים אויכעט א ברכה, אבער ס'איז נישט די זעלבע. אבער א מענטש האלט פונעם אייבערשטן, ער האלט. ער איז נישט מאכט נישט קיין געלעכטער פון די הייליגע ימי הפסח, ער פילט זיך קודש קדשים, ער רעדט טאג און נאכט, איך האלט די טעג זענען גאלד, זאג עס, וואס מער? דער יום פסח האט הנאה פון אזא מענטש, די ימי הפסח, ער וועט, דער אייבערשטער וועט אים שוין צוריק באצאלן, פאר אים גייט פסח זיין א זמן פון ניסים ונפלאות אין זיין לעבן, אבער מען דארף הארעווען א גאנצע יום טוב, נאכאמאל זאגן, נאכאמאל, אייבערשטער איך ווייס יעצט איז די צייט וואס דו ווילסט ווייזן די וועלט ממש קריעת ים סוף, אלץ קען ווען, איך וויל זאגן א יסוד גדול מאוד, איך האב געהערט פון מיין רבי ר' עוזר, אויב א מענטש ארבעט אויף זיין מער פאזיטיוו, מער חיובי, זאל ער וויסן אז דאס גיסט איבער אויף אלע עניינים אין זיין לעבן, אפילו דו ארבעטסט נאר אויף איין ענין, פרנסה! און דו רעדסט זייער בטחונ'דיגע זאכן אין דעם ענין, זאלסטו וויסן אז דאס שאפט א ברכה אין אלעס, אין דיין לעבן איבעראל, עס צעשפרייט זיך איבעראל. א מענטש דערפאר וואס מער צו טון אין די זאכן, צו טון און צו זיין צופרידן וואס ס'קען נאר זיין, ס'פועל'ט גרויסע זאכן. יעדע בייס פון מצה ברענגט אמונה און ברענגט רפואה, ווי דער זוהר זאגט מיכלא דמהימנותא מיכלא דאסוותא, ס'איז געוואלדיג, יעדע בייס דארף זיין אזוי פרייליך, און געדענק דער פרוט דער צעבראכענע מצה, געדענק עס א גאנצע יום טוב, איך גיי ארום א גאנצע יום טוב איך קוועל ווייל איך האב געגעסן אפיקומן, און איך האב פונקט ס'איז געווען עפעס נישט אזוי, איך האב געפאלן שלאפן אינמיטן, ס'איז געווען נישט אזוי געשמאק, אדרבה אדרבה, לעב נישט פאר דאס איז גאר געוואלדיג, איך בארים זיך, איך טראכט א גאנצע טאג די ארבע כוסות, אה אה. ווערט עס א נייע ארבע כוסות, א גאנצע יום טוב, אה די מרור, אזא זכות צו עסן מרור, אזא זכות סיפור יציאת מצרים, אזא זכות די קינדער האבן געמאכט משוגע און מען האט ממשיך געווען אף על פי כן און נישט ברוגז געווארן, אדרבה איך קוועל א גאנצע יום טוב פאר די פאר מינוטן. איך האב געזאגט א איד אזא טייערע טייערע איד א צדיק, און איך און איך האב אים געזאגט אז איך האלט פון זיך עולם ומלואו, איך זע ווי דער איד מוטשעט זיך ווען ער דאווענט, איך האב געהאט אזויפיל הערכה פאר אים, ער האט ער איז אן עלטער אביסל עלטער און ער האט עפעס יסורים, ס'גייט אים שווער יעדע טריט און שניט, האב איך אזוי נתפעל געווען פון אים, האב איך אים געזאגט אזוי, הער צו, דו ווייסט אז איך האלט פון זיך עולם ומלואו, קוקט ער מיך אן, הא הא הא, דו ווייסט נישט וויפיל איך האלט פון זיך, הא הא הא, ווער איז דער איד דא? און איך פאנג, אבער ער קען מיך, ער האט מיר שוין געהערט אסאך מאל, אבער ווי נישט ווי, איך רעד זיך אזוי ברייט, און דאן זאג איך אים, און איך האלט פון דיר אפילו גרעסער ווי איך האלט פון זיך אליין. אזוי האב איך נישט, און דאס מיינט אסאך, קוק ווי דו מוטשעסט זיך פאר תפילה, ווי איז דא אזא איד ווי איך, דו דארפסט האלטן אז דו ביסט בעסער ווי גאנץ לעיקוואוד, בעסער ווי די גאנצע וועלט, אזוי דארפסט דו האלטן, און דיין יצר הרע לאזט נישט, דיין יצר הרע זאגט יא אבער ס'פעלט דא, ס'פעלט דארטן, קריטיקירסט זיך, קריטיקירסט יענער, קריטיקירן, קריטיקירן, קריטיקירן. איך טויג נישט, ער טויג נישט, עפעס איז נישט די דאווענען, איך קען זיך, אלץ מעשה שטן, היינטיגע צייטן זאגט דער אורחות צדיקים מ'האט א טויזענט מאל מער שכר און מ'האט א שמחה של מצוה, גיי ארום א גאנצע יום טוב און קוועל, און קוועל, ווייל יעדע בייס פון מצה איז קודש קדשים. יעדע מינוט וואס דער ווילנער גאון רעדט שטארק פון עסן וואס מער עסן מצות, ס'איז א מצוה נאך א מצוה נאך א מצוה נאך א מצוה, עס נאך מצה, איך וואלט לכתחילה געוואלט גארנישט עסן נאר מצה וואלט איך געקענט, מצות מער און מער, דאס רוחניות'דיגע אכילה, זיי מחשיב א מצה, מאך נישט קיין געלעכטער פון דעם, עס נאך, ס'איז דא חסידישע אידן וואס עסן מצות ביז ביז שבועות. און אנדערע עסן עס א גאנץ יאר. מצות, קודש קדשים, עס מער, און זיי מחשיב דעם מצה, דער מצה פועל'ט ישועות. זאג, אייבערשטער איך עס עס יעצט דיינע הייליגע מצה'לעך, און דו מעגסט עס גלייכן אויכעט, דו מעגסט עס מאכן געשמאק, למשחה לגדולה. א קעניג עסט מיט א געשמאק, קדשים, מען עסט א זכר פון קדשים ואפיקומן, ווייל א גאנצע יום טוב קוועל קוועלט מען פון דעם אפיקומן, וואס דער בדיעבד'יגע אפיקומן, עס איז געווען עפעס נישט אזוי שיין, איך קוועל און איך קוועל, בדיעבד מיינט א לב נשבר, אדרבה, מען קוועלט א גאנצע יום טוב, אה, די ארבע כוסות, אה, די די גאנצע סדר איז געווען אזוי שיין, הערט צו רבותי, פארוואס זאגט מען ברכת כהנים אויף יום טוב? ווייל א חלומות איז כפי די פתרון, מען זאגט וועגן חלומות זאל מען געדענקען דיין יום טוב איז תלוי אין ווי וואס דו מאכסט פון דעם, אויב דו האלטסט פון דיין יום טוב וועט דיין יום טוב זיין ריזיג! בעט דעם אייבערשטער איך וויל מיין פסח זאל זיין ריזיג, און דאנק דעם אייבערשטער פאר כלל ישראל וויפיל זיסע אידן זענען דא, איינער בעסער פון צווייטן, און דאנק אים בעיקר פון דיינע שונאים פארשטייט זיך. דאנק נישט פון דיינע אייגענע חסידות, נא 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 נא, דיינע אייגענע שיטות, דיין ישיבה, נא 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 נא. קענסט עס זיכער טוהן, זיכער טוהן, אבער בעיקר דאנק פאר דעם וואס דו ביסט נישט אזוי, דאנק פאר זיי, זיי זענען גוטע מענטשען, דו וועסט צוברעכן דיינע מידות ווען דו דאנקסט, און אלס אפילו דאנקען פאר זיך אליין מ'ברעכט שוין מידות, אז מען דאנקט שוין איז שוין גוט, און דאנק פאר כלל ישראל, און זאג די טאטע אין שמים ווי גליקליך ביסטו וואס אזא פאלק, קוק ווי הונדערטער טויזענטער ערליכע אידן אין אזא מצב פון גוים ארום גערינגלט מיט טויטע משוגעים מימינם ומשמאלם, וואס טוט זיך ביי די גוים און קוק דיינע הייליגע אידן ווי גליקליך זענען מיר, די אייבערשטער זאל גיכער שיקן די גאולה שלימה בקרוב.